Чылның полған на тузында права хайраллаҷаң устар алнында кибірлі пӧгіннер турғызылча. Чылығ тус читіп одыр, сағам ӧӧн хайығ чонның амырын хайраллир пӧліктерге салылча. Иң пастап ол патруль, пост службазы, дача полициязы паза Росгвардия. Часхы чайғыда тоғыс кӧптел парыбысча, полиция тоғынҷыларын тасхар илееде кӧрерге чарир. Оларға службаны тӱзімніг апарарға ізестіг арғыстары, адайларнаң аттар хабасчалар. Кибірліг смотр тузында ідӧк тоғысха кисчең кип-азахты, тиріглерні паза транспортты сыныхтабызар оңдай пар. Ағаа хоза Хакасиядағы істіндегі киректер министрі танығлығ чыылығда полиция тоғынҷыларына сыйыхтар, аарластығ пічіктер паза чылтыстар читірген. Андрей Кульков Хакасияда пір ай тоғын салды. Ӧӧркі Чӧптің 46-ҷы сессиязында ол 2017 чылның тоғыс салтарын иткен. Чонның амырын хайраллиры ӧӧн пӧгіннернің пірсі полып халча, таныхтаан чооғында наа министр. Пылтыр республикада ирткен 929 улуғ мероприятиеде 645 муң кізі араласхан. Оларны хадарарға 8 муң азыра тоғынҷы тартылған. Сурастырығ танығларына Хакасиядағы чуртағҷыларның 61 проценті полиция тоғызына чӧпсінче.